Tini ti pramota borohoya, sini dorong musa susak capai di himpu poro di hoya, ane hamdo mani, hoi ta angklai potong tu, ti pramota masaka masanai, ti pramota thuike thuinai, abone ang ani je joto ba shanti sampriti kau khuk sala sungjang nai hiye, ang mani khaiye, tinio ti pramota samile khoi. Kono hambai kau khulangka. Tinio je social media no te বিশেষ khaiye ti pramota ni warriors jokno tamni baga hinke chung tini oro STH family we chung 46 family te 162 voters chung oro BJP no chung sigangboro BJP CPM khlailai abono borong ni je protishruti rimani kok rimani abo chung tabo 5 বছর thanga tebo সরকার ফাইকা aboni phaichingo bo chini kami elakao chini kuno develop koroi chini sugya rongna tini takuk masa tongo bo tini kaisa nok bayoi bini nukhunu borok dera baijak amtero kobangma request khaijak amoni phaichingo subajak mung kuno koroi aboni bagoi chung tini jara chung phainai rok bobagrana hamjagoi bobagrani khairukmana chung nugoi chung tini joto thansa khaioi ti pramota chung yagrom la phekya buskango busung joto thansa khai no bin loge tongnai.